ARSA Army, ARA Army, itarár kessú bútottu hondila torki óiye dé éndila hálot ar fúañti fúañti Mog bagiye itarár uore ar Rohingyar cántilla aró guruf ókkole ham gorédde ítararé nozoriya hondila raké dé yián ekkán overview sai aziya. Foila cúru hoitó saidde óile ARSA Army zibá néki asé 26 tarík 10 mac 2025 mazé ziyán néki ítarar torkiré duniyair muúntun aníyore daháiye, ballistic helmet ókkol ar futuristic gun ókkol, fúañti fúañti well dress up loiyóre, ziín néki video footage loi ar éndila hotá loiyóre ítara ki ham gorédde Arkanor mazé muúmikká kiyólla tíaiye ítara, e hotá iínoré ítarar technologyre zeétte néki duniyair muúntun reveal goijjé, Rohingya koum ókkol kúciye taajub ói zailé yó, kintu Mog koum ókkol ziín asé ítara íñca loiyóre fet fári zaito saiyé nizottún. E mamala yíanor mazé hálot hondila óiye hoitó sailé, ARSA Army zibá néki dress up daháiye, honó ottór mazé añára uddá to be honest hoitó sailé, Min Aung Hlaing or jantar military ókkol uddá endila dress up loiyóre honó ottór dahái no fare. Quantity hodún ók adde no ók yían aiyédde no hotá yían mazé. Yían mazé hoddúr well training loiyóre dress up loi daháiye hoódde yían aiyédde. Toi e hálot yíanoré muúntu rakí baade ARSA r commander ókkol ziín néki asé ítara Mog bagi AA ókkol ziín néki ítarar uldar mazé hotábattára ókkol hoói táke, dhoilla bodhoilla civilian or endila endila ham ókkolor mazé ítarar involvement asé en hoiyóre duniyair muúntun hoó. Iín beggílinoré ítara zuab diyóre aiccé 28 tarík soledde macor 2025 mazé. Yá ARA Army zibá néki asé ítarar kamiyabiré ekkána goríyore sai. Oktoboror 10 taríkka raitor 9 baze ARA Army zibá néki asé ítara doromor uggúa hamla goijjíl. Mog bagi AA zibá néki asé ítararé Tombru ziyán néki Mondur elaka asé de asé yíanor mazé. E elaka yíanor mazé officially ARA Armyr ítara statement or mazé hoiyé de entu zana giyé de modin fañs zon Mog bagiré jahannamma foóñsai dil. Yá baade aró kessúre ítara injury goijjé, doromoró gali goijjé. Ar ítarar kessú malsaman ókkol fail zará néki giyóiye. Kintu mamalagan óiye de ratiya 10 baze. E mamala yían hoitó saidde óile yían ekkán bodda kamiyabi ówa. ARA Army zibá néki asé ítarar loi. Ar dhákottu same time mazé Kuansibong ziyán néki elaka asé de asé doriyar hañsat mazé. Hé edhákottu edin ódode raitor 12 baze Mog bagi loiyóre ARSA Army zibá asé ítarar loiyó maramari óiye. ARSA Armyr statement or mazé leikké de emodin ítarattún honókkán dhoóñr lussani nóoiyo, kintu Mog bagiré doromoró lussan goijjé. E ARA Army zibá néki kamiyabi ekkán hásil goijjé, yá baade aró aró kamiyabi hásil goijjé. Kamiyabi iínoré hoitó saidde óile ARA Army zibá néki asé ítarattu bicí technological drone ókkol, yá baade bála bála duré hotá hoi fare de sim sára wireless ókkol, fúañti fúañti decór ar bidecór full technology bóra endila gun ókkol, dress up loiyóre commander in chief loiyóre ziín néki sóbi ókkol duniyair muúntun daháiye de asé. E mamala kamiyabi iínoré honó ottór mazé uddá Mog bagi AA ítarar koumoré no dahá. Ítarar koumoré daháibar cómot mazé sób cómot honókkán Rohingyaye dóriyóre endila bála ham goijjé de óile uddá yíanoré ítara koumoré represent goríbar cómot mazé ítara Rohingya koum, Musulman koum ziín néki asé, ítara añáráre sób cómot hamla goríbolla bóliyóre sar, ítarar dhorottún añárattún basi táa foribó en hoiyóre ítara koumoré buzái sa. E endilla gorí buzáite buzáite thaime thaime zuk zuk gorí aái baade Mog koum ziín néki asé, iínoré completely Rohingya koum zibá Musulman asé, ítarattún duré loi giyói. E manipulation ibár mazé ítara government oré yó félaiye. Min Aung Hlaing oré cúru gorí yar age zibá government accíl, Thein Sein zobanat, yar age yó Thein Sein, ítara government or dhoóñr dhoóñr zaga ókkolor loi, hás gorí Doctor Emon zibá néki asé, íte Rohingya Muslim ziín néki Arkanor mazé asé de asé, ítara añárálla gom gorí uggúa dhor, ítara Western country ókkol loi link gorí baade dhoilla bodhoilla plan ókkol gorér, ítara dhorottún añárattún basi táa foribó, endilla dhoilla bodhoilla ítara koumoré óite cúru gorí government oré óite han fárar mazé kamiyab óiye. E kamiyab ói baade ítara sail no buzí government e Rohingyar uldar mazé action oré doromoró gorí loiye, ítara e koumor sáte loiye zuwa, koumi zahir goijjé uwa. E mamala yíanor mazé aste aste aite aite zibá néki 2012 mazé ziyán góthona óiye, becá becí Rohingya ókkoloré maijjé, gura fuaindá ókkoloré zounor mazé mela maijjé, yá baade maiyafuaindóre rape goijjé, bura manúic ókkoloré ottasar zulum ókkol goijjé. Bútore bútore endilla ham iínor mazé ítara government oré abusive mazé rakí, ítara bútore bútore doro planning gorér 2009 ottú lota. Arkan Army Mog bagi zibá néki group asé, íba ítara 2009 ottú lota, bolke yar age lota ítara planor mazé asé, 2009 ottú lota ítara doromoró ibá ham gorá cúru goijjé. Te endilla manipulation ókkol gorí, koum óite cúru gorí baade koumoré ítara aijjó uddá ítarar manipulation or mazé ítarar misá hotá mazé raái diye, Mog koum zibá asé hás gorí ítararé misá hotá honnán hoitó gile Rohingya koum zibá néki asé, íba añárálla dhor koum, endilla yían eriya. Toi ar dhákottún ítara 2021 ottú óite cúru gorí hoitó saidde óile 2020 ttú lóti government e aste aste Mog bagi zibá néki asé ítarar plan ore ótfai baade ítarar hélaf doromor ekcen ókkol luwa cúru goijjé. Ekcen ókkol lode éçe yó ekkán ítara endilla endilla strategy ókkolore use goijjé de, ziín niki ore Mogor fuain ókkol ítara armyr mazé goilla asé, militaryr mazé goilla asé de asé. Ítara thaimor uore sai siti baade ítara militaryr ikká mukore firai de gulir. Éilla gorí plan ókkol gorí baade ítara nizora alada gorí duniyar muntún reveal ói giyói. Yiánor mazé ekkán dhoóñr mamala asé de yián óilde ítara ziín niki ore lussan ó more manúic ókkol iín ítarar koumoré no deháwa. Koumoré baade ítarar fúañti asé de manúic ókkol ham gorédde ziín niki ore military ókkol asé, Mogor fuain ókkol asé, military mane Mogor military diwa. Mogor fuain ókkol ziín asé de asé, ítarar uddá no hoówa, ze zane íte zainné, no zane de ítara no zanar mazé rakí de. Endilla gorí ore koumoré dúkar mazé etodin foijjonto ítara raái diwa. Toi mamala yiánottú yián buzíballa hoiyé de etún foijjonto yián óilde ki hoitó sailé, ar hás gorí ore Rohingya cántilla ziín niki ore hás gorédde manúic ókkol asé de asé, ítarar uldamma beca beci leká ókkol lekíba. Tóile iínore añárattún doromoró úñciyaror sáte saá foribó. Ar Mog bagi eggúa honnúr mazé komzur óiye hoódde, ítarar asóle ki komzur hoddúr lussan ór nizara bútottún. Iínore Facebookor mazé dhoilla dhoilla platform mazé leká foribó, zate iín beci maincór eçe foóñse fanuwa. Toi hás gorí ore ARSA army, ARA army, Rohingyar cántilla zedún ham gorédde group ókkol asé, ítarar kamiyabir mazé honó cók no raká foribó. Kiyólla hoitó gile nizor organizationore nizor koume íñsa goródde óile íba muúmikká fúçi ore no uçé. Toi hás gorí ore Inside Analytical Report yiánore onora bála gorí buijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah.